sjáðu hvernig við erum búin að fylla upp í þarna, veist, lesa allir svona vandamál sem hægt að deyja. Samt svo með apotek og sjúkdóm og sum lyf þau valda geta valdi einhverju öðrum veikum. Það er mikið af lyfum sem með aukaverki og þá þarf eitthvað að laga það. Sjúkrahús aðstoð svona, en sjúkrahús sem búa ekki tómarúmi þau eru náttúrulega að þykja aðstoð frá eins og World Health Organization á heimsvísu. Þau eru náttúrulega í samskiptum við heilbrigðisstofnun, sem það er alls vegar heilbrigðisstofnun. Og það er náttúrulega fleira líka. Hvað er lögreglan? Lögreglan getur verið að vernda fyrir gestis. Hvað gerir þetta á hús að þeir? Það er að heimilum. Það er að bæja. Fjöld af HO, sem varst að gera? Já, þetta er World Health Organization, alls vegar heilbrigðismálastofnun. Fyrir það líki þorsta hungur eða ekki? Nei, en World lengur er að overload. Segðum spurning, sko, hvaða stað erum við að búa mótalega hérna? Þannig að sko, ef við erum að mótalega Vestmanneyjar, þá er þetta svona cirka rétt hinga til. En ef við varum að mótalega Malawi, þá breytist allt skipinu. Þannig að þá var allt innu rafmagnsframleiðslan annars staðar, vatnsbólunir annars staðar, matarframleiðslan er miklu nær fólki og almennt séð því þróaðir sem lönd eru því meira færist að hinga út í heiminn alla vörunar en því vanþróaðir sem lönd eru því meira færist að hinga nær innsækningi og þó, svo er hægt að spyrja spurninga eins og hvað gerist eins og þegar eiginlega gaus þá lokaðist Ísland af frá umheiminn og við bara fengum ekkert flug nema jú þá er ennþá hægt að flytja með dingum og skipum en það þýtti að mataframleiðslum sem við leiðum okkur á heimsvísu það er þeimis nánast allir ávextir og margar 200 grammiti það gat ekki komið engar lengur í fersku formi það varð að koma í skipum og miklu svona óáreinanleiri framleiðslætt já og veistu bara miklu minni matgæði þannig að það er einhverju sem gæmst maður ímyndu sig líka hvað gerist ef að hreinlega til dæmis eins og gerist í Brasilíu 2003 þá stærsta raforkuverið þeirra sem er stærsta vatnsfall sorkuverið í heimi byrð til einhver 40-50% allir í raforku Brasilíu það var bilum þar sem var til þess að það slöknaði og þegar það slöknaði þá jókst álæði á öllum öðrum raforkustöðunum í landinu og þær þóndi ekki þetta aukna álæg þannig að þær hrundi líka og bara meiri hlutin landinu var rafmagnslaus í alveg cirka viku og hvað gerist þá? Jú, allirinu hættum að geta fyrir með hitt vatn hættum að geta hitað kælt húsin sín hættum að geta eldað matinn fullt af öðrum hlutum samskipti Já, það er kannski hægt að bjarga sér og en kannski líka í því tilfelli þá eru það þeir sem búa við vestar aðstæður að jafna því sem eiga að hafa það best menn það getur fólki sem hefur aldrei geta fengið aðgang að rafmagni eins og fólki sem býr í það velunum í Rio de Janeiro og svona þeir gátu ekki fengið rafmagni kannski nema í mjög tökmörkuði mæli fyrir þannig að þeir voru kannski nota gas, eldvið, eitthvað svona til þess eldar áður og gáði því lifa fyrir. Þannig að það er alltaf gaman að skoða sko, hvernig svona kerfi brotnar. Og veist, ef maður bara ímynda sér, veist, hvað gerist ef að vatnsbólið fyrir Vestmanneyjar mengast? Hvaða afleiðing kemur það? Það var allir veikir þegar deyja. Já, en þá þarf líka að skipta vatnsból og nota eitthvað annað vatnsból. Nei, en ef enginn tekur eftir að drekka vatn og deyja. Eða hvað gerist ef að væntanlega tekur ykkur eftir eða ykkur degis og veit ekki nefn hófsækinn er aftur á því bóð Já, þá veit ekki kannski ekki að vatna strax Já, hans að geta það Já, hvað er gauðið fekk sem vatna á sama tíma og svo dóð líka allir bara En hvað gerist ef að ef að kemur rafbænt Daniel, Sibit matvaruframleiðslu emsjössu til dæmis ef það kæmi hérna bara mikil þurrkutíð heilt ár í Evrópu og bara ekkert vex
tegundir sem eru með erðabreytingar. Hvað gerist ef að erðabreytingin eitt árið veldur einhvers konar svona keðjuverkun sem að bara lætur? Það bara Já, ríkjöringar kannski gerir það, en hvað afgöngin í heiminum? Hvað afgöngin í heiminum? Þau prófaðu íslenska maður? Ég veist sem að það er því. Vitið hvað er mikið af fólki á jörðinni? 8 miljónir, 7 miljónir, 7 miljónir, ok, hvað, hérna, hvað mikið matframleitt á jörðinni? Ekki nóg mikið fyrir alla. Já, það? Já, veist, það nóg fyrir því suman, okay, ekki fyrir alla. Já, hvað borðar meðal maður á ári? Þegar þetta fyrir bíl. Já, en ok, meðal bandaríkjamaður sem náttúrulega mikið heitarinn meðal... 3000 eða 4000 bandaríkjamaður. Já, matvælasofnun bandaríkjana segir 887 kíló af mat á ári. En í kaloríum? Ég veit ekki alveg hvernig það leggst út. Þetta er klæðin. Öruglega mjög mikið af kaloríum en þess að bandarísk matarmenning er rosalega kaloríum mikið. En ef við tölum bara þess að 886 kíló á mat, þá og sem mörg fallum það með 7 miljóðum, hvað það mörg kíló á mat? Það er 7 sinnum 886. Hvað það? Það er 6200. En vantar ekki nokkur? Er ekki miljónir? Miljarðar. Miljarðar. Og 6202 miljarðar. Kíló. Miljarðir kíló. Það er mörg. Það er 9-0. Þannig að, nei, þetta eru vantar því nú, þannig að ég þarf að byrja svo tonnum. Ok, 6,2 miljardar tonna. Ok, hvað framleitt mikið mat á jörðinni? Ef við tölum bara þess að 2011, þannig að sé ég með þær tölum í hausnum. Grænmetis framleiðslan á jörðinni árið 2011 var 6,4 miljardar tonna. Hérna. Þannig að, ok, þetta er grammiti, svo var kjöt, það var í kringum 4,2 miljardar tonna og svo er hérna, fiskur, þetta er grammiti, kjöt, sem er fiskur og mjólkvörur og þetta, það var bæði mjög minna. En þetta er cirka 10 miljardar tonna af mat og ef við, veist, þá erum við að segja að við getum leitt öllum á jörðinni að borða eins meðal handryggmaður og samt átt afgang sem að þessum tölum. En af hverju deyja þá einn einstaklingur að tekja sig svona fresti úr hungri? Og það er ekki mat á peningi þurrkur. Það er ekki peningi. Já, ég meina þurrkurinn á ekki breytnum, það er nú næg framleiðsla á heimsvísu. Peningar? Já. Okay. Græðiki á fólkinu. Já, fyrir. Þannig að hverjir eru með það mikla peninga og það mikla græðiki að þeir eru að koma veg fyrir það að annað fólk getur lifa af? Stjórnmálamenni áhrifu. Bara þeir sem vilja fá pening fyrir matinn. Já, en ég meina, er það... Þeir eru ekki bara að fá mikið pening frá fólki í áhrifu. Þannig að nokkrir hlutir í þessu. Eitt er það að það er... verið að fela ákveðu málinn í þessum tölum. Eitt er það að allt þetta grænmeti sem framleitt, það er ekki bara mannverur sem borða það. Það eru alltaf dýrin sem við borðum síðan líka. Líka þessu er geta af svínum, kjúklingum, af öðrum dýrum sem við erum að rækta. Kannski minna sko kindur og beljur. En þannig að örglega allavega 2 miljardar tonna af kjöti eru bara í af grænmeti sig er að fara í kjötræktum, kannski meira. Þannig að síðan er sko, sem er dreifingin. Þannig að náttúrulega mest matvaruframleiðsla á jörðinni er í Bandaríkjunum, miðvesturríki Bandaríkjunum og síðan í austanverðri Evrópu. Það er bara langt mest. Síðan er sko Austur-Asía slatti.
en aftur á móti Afrika mikið til með mjög takmarkaðan landbúnað. Það oft vegna þess að þau ekki mjög þróa kerfi til þess að til dæmis ávitu kerfi. Veitum við hvað ávitu kerfi er? Veitum við hvað ávitu kerfi gera? Jú, ekki. Það þegar að maður með einhverju vandarskikla og einhver svona sem er einhverju á sem lífur inn í gegn og þá vextar ákveðlega vel í kringum ánar eða þið horfum við til dæmis hérna á svona gegnumhattamynd af Egyptalandi þá eftir áfarfi í Níl það allt alveg grænt og gróið í kring og svo þegar þar sem að Níl deltan eða þar sem árásinir eru þar allt alveg rosalega gróið í kringum þeim í eftir og settu og svona en alls þar í kringum annað þar ekki neitt, það bara eiginlega og það ákveðið svona grínbelt eða svona grænabelt í kringum árfarvegi alltaf en síðan þetta einhverjum við að grafa bara skurði ef við gefum skurð hérna þá stakka grænabelti og við gefum bara nógu mikið af skurðum þá getum við breytt til löndunum í grænbelti þá hægt að rekta alls þar og þetta eru kallar ávitskurðir bara að beita vatni inn á landi og þetta var alveg líkt og þetta náttúrulega það sem berga Evrópu en þegar við vorum á miðöldum og vorum bara við það að deyja úr og nákvæmlega sömu vandamálum og fólk er að deyja úr í vandþróun löndum í dag en þetta ekki nóg í rauninni vegna þess að sko, það bara ákveðið mikið fyrst vatni á jörðinni og það bara ákveðið þessu vatni kannski ekki nægilega vel nægilega hreint, nægilega vel dreift til dæmis allar þessu eyðumerk Sahara eyðumerkin, Kalahari eyðumerkin og svona áveðis Gobi þessu eyðumerkur standa bara tómar og það engar ár í kringu þær og það myndir bara aldrei borga sig að reyna veita vatni allstöðu gegna þær þannig að við þurfum að þá að gera eitthvað fleira það kannski bara að drífa matvælinum líka öll þessi framleiðsla hún kannski, það mikið enn að fara til spiltis sem við fengum einn þriðja öllu mat sem við framleiðum það hent fælið því, það bara hent og það verður vegna þess til dæmis að þegar það keftu kassa af eplum inn í bónusarsnum eða eitthvað fyrir þá eitthvað því keft svo skemmist restin og þá bara þetta kannski skemmast nokkuð og þá frekar hann að tína til þau sem eru skemmt og henda þeim þá bara kassan tekin úr honum hent þannig að það miklu skilvirkara þannig að fólk hendur já, hérna, hendum bara kassanum frekarinn að eyða vinna því og hendur fólks í að telja til hvað skemmt og hvað ekki þannig að þú veist það sé ekki frekar magnað hvað mikið af stoffi sem